Membru Parlamentu Nasionál la konkorda ho deklarasaun Prezidente Repúblika ne'ebé atu inklina lian Indonézia sai lian ofisiál iha Timor-Leste. Deputadu bankada Fretilin, David Dias Ximenes, Mandati, hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira, sesta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál, liga ho deklarasaun Prezidente José Ramos Horta, bainhira hala'o vizita ba Eskola Koléjiu Infantes Maliana, tersa-feira semana ne'e. Razaun Xefe Estadu hakarak inklina lian Indonézia sai lian ofisiál, tanba timoroan ho pursentu liu 50 mak ko'alia lian refere. Nune'e Mandati la konkorda, maske daudaun ne'e Timor-Leste ho Indonézia iha kooperasaun di'ak, tanba haree ba pasadu, Indonézia fó sofrimentu boot ba povu Timor-Leste. No reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e husu ba Xefe Estadu Horta atu respeitu ema seluk nia opiniaun, hodi halo diskusaun molok foti desizaun. Prezidente ko'alia hanesan ne'e, nia ema nia sidadaun, ida nia direitu nia opiniaun. Liberdade de opiniaun ne'e bele ka. Maibé ha'u mós iha ha'u-nia opiniaun. Indonézia bá fó kleur ida hatama ha'u kadeia durante 12 anos, ha'u hakarak fali nia língua ne'e kona-ba sé. Ha'u hatene katak Indonézia balu mós ajuda ita. Mas kuandu tama iha ne'e, obriga ha'u tenke aprende Indonézia. Ne'ebé, hakarak oinsá ita ko'alia lai, la'ós ida mesak de'it nia opiniaun. Ida-idak iha nia opiniaun, ita respeita malu. Mas ha'u-nia mós tenke respeita. No asuntu ne'e, Prezidente Horta hato'o ona ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu konsidera lian Indonézia sai lian ofisiál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.